Za mene dobar dan znači da smo svi živi i zdravi najpre, ali obožavam kada mi je dobar dan uz jednu našu jaku kafu, uz crnogorske talase, gde prikupljam inspiraciju za moja nova dela. Obožavam more i more mi i plava boja, školjke daju neku posebnu snagu, kao i miris talasa. Tu sam dosta prikupljala rečenica, inspiracija za moj film Živeli kada sam boravila u Crnoj Gori i ovim putem vas sve pozdravljam, kao i sve Šarčeviće. Želim da čestitam slavu Svetog Nikolu ko slavi, da iskoristim priliku. Pa da, može se reći da je ovaj trenutak, ovaj momentum ključ za moju